Hnub no kuv coj tag nrho cov kwv tij neej tsa, nej sawv daws tuaj xyuas txoj kev noj tsis qab nyob tsis zoo, txoj kev ploj kev tuag lub teb chaws no zoo li no. Koj yeej tsis paub ntshai hais tias yog dab tsi li. Muaj tej hnub ntawd, muaj tej hmo ntawd kuv nco kuv txiv, ces kuv tuaj xyuas kuv txiv ntawm no, kuv tuaj xyuas kuv txiv rau ntawm no. Kuv txiv pw qhov no ces kuv txiv nyob qhov no. Tej thaum kuv tuaj xyuas kuv txiv ces kuv tuaj thaum ib tag hmo los tsis muaj dab tsi rau koj, vim tias kuv nco kuv txiv ces kuv tuaj saib kuv txiv rau ntawm no. Koj pom lawv tej chaw uas lawv zais cov neeg no mas coob coob kawg nkaus rau tej no li os, tab sis mas lawv tu tej chaw no mas zoo nkauj heev li na. Tej zos no mas zoo nkauj tshaj plaws li os, tej zos no na. Ib yam li hais tias cov uas ncej pem no na, cov ncej pem no no ces yog cov ib yam li hais tias lawv mus ces lawv muab faus rau hauv no, lawv muab hlawv ces lawv tso lawv cov pob txha rau hauv no los kuj tau ib yam nkaus. Mas tej no mas huv huv tag zog zoo nkauj os, lawv cog nyom ntsuab xiab li no xwb na. Kuv coj nej mus saib os, kuv coj nej mus saib tias teb chaws no lawv ua xab ab heev rau cov neeg uas tuag no na, zoo ib yam koj saib cov hluas nkauj hluas nraug, lawv tseem tuaj nyob ntawm no, tuaj tham ua si tej no no na yom. Thaum koj pom cov phab ntsa, tej phab ntsa zoo no no ces yog thaum ntawd ces lawv hlawv ces lawv muab lawv cov pob txha coj los tso rau hauv no. Lawv muab lawv cov pob txha coj los tso rau hauv no. Me tub me nyuam lawv tuaj los lawv tau tuaj, lawv ua tej daim li no ces lawv hlawv tas ces lawv muab lawv cov pob txha tso rau hauv no li no. Ces lawv tsis ua li peb Hmoob os, lawv tsis ua li peb Hmoob es tuag ntshai ntshai na yom, lwj lwj tag zog ces tsis pam qees na. Teb chaws no mas lawv ua tau zoo nkauj kawg na. Koj tsis saib tej no mas lawv tu du lug, tu zoo nkauj tshaj plaws li os. Thiab no mas yog kab no mas yog kab uas lawv rau pob txha nkaus xwb na. Ho kab uas sab tim no no ces yog lawv faus na yom, lawv faus tus neeg kiag rau hauv ntag no. Mas kuv yuav tham me ntsis rau nej sawv daws hais tias txoj kev cai tuag teb chaws no no mas nws tsis yog zoo li peb Hmoob es tuag es ntshai na. Txoj kev tuag rau lub teb chaws no no mas lawv muab tus neeg no coj los tu zoo ces koj xav kom nws luag los tau, xav kom nws tsaug zog xwb los tau no na. Ok, ces yog zoo li no no ces thaum nws tuag kiag no ces lawv yuav tau muab nws cov ntshav nqus pov tseg kom tag, nws thiaj tsis lwj na. Ces lawv coj los mus tso rau hauv lub tsev txias ces tus neeg ntawd yuav zoo nkauj yuav zoo nraug li qub na. Ces koj yeej tsis hub xwb hais tias koj niam thiab koj txiv tuag no na yom, koj yeej tsis hub xwb li ntawd li os. Koj tsuas hub xwb hais tias nws tsaug zog los nws mus ua teb los yog nws mus ua dab tsi lawm xwb no na. Ces zoo li uas yus tsis nco qab ntshai na. Yog li peb Hmoob no mas peb tuag ces muab tso kiag rau saum ib niag ntoo ces kwv ces ua rau tus txaus ntshai na puas yog? Ces muaj tej tus nws siab me ces nws ho muaj mob thiab lauj no na. Yog teb chaws no no mas tej toj ntxas no mas lawv ua tau zoo nkauj kawg li os. Ua tau zoo nkauj thiab ua tau kaj siab tshaj plaws na yom. Ces zoo ib yam li tej no mas koj paub na, lawv ua ib leej ib leej zoo li tej tsev na, zoo li cov mus npab cav xam na yom. Ua tau zoo nkauj no ces koj nyob koj vaj koj tsev, kuv nyob kuv vaj kuv tsev na. Zoo ib yam li tej no ces lawv yeej coj los tso kom muaj xwm fab xwm meem rau na, vim xav li tias tus neeg ntawd nws nyiam tig mus sab twg ces nws tig rau sab ntawd puas yog? No na, ces nyias xaiv nyias txoj hau kev no. Ho tej no no mas peb xav li hais tias lawv cov tub cov kiv mas yeej tseem tuaj xyuas lawv, tseem tuaj tu lawv tej no thiab los yog tias lawv muaj lawv ib co neeg nyob hauv lub vaj txias no ces lawv tuaj tu lawv thiab lawv tuaj txiav nyom ntsuab xiab, lawv tuaj ywg tshuaj rau es kom cov nyom ntsuab ntsuab zoo zoo nkauj na. ces lawv tsis paub ntshai na. Tau thaum uas ntuj teb tag hmo ntawd, kuv xav tau tias kuv txiv mus ua si lawm, los kuv txiv mus ua qhua lawm na yom. Tab sis mas nws tsis yog mus ua qhua na, nws yog nws tuag na yom. Ces muaj tej thaum ntawd ntuj teb tag hmo los kuv yeej tuaj nrog kuv txiv zaum qhov no, no kuv kuj tsis ntshai hais tias ib tsam nws yuav sawv los li cas na yom. Vim tias nws tau tau zoo pw na. Ces koj pheej xav tias thaum uas nws tuag no, thaum koj mus saib nws hauv lub hleb mas zoo li nws tsaug zog xwb na yom, zoo li nws tsis mob qhov twg li na. Lub xyov tej toj ntxas no mas lawv ua tau zoo nkauj kawg li os. Lub teb chaws no mas tej neeg lawv ploj qaug mus lawm mas lawv tu lawv thaj chaw no zoo heev na. Tu thaj chaw no kom zoo du lug, lawv muaj ib co neeg ntiav ib co neeg tuaj tu na, mas lawv tu zoo tiag tiag na. Tej xyoob tej ntoo no mas kawm ntsuab xiab xwb os. Mas qhov no mas yog peb yog muab tham txog zoo ib yam li hais tias dab no no mas tsis tau muaj neeg twg pom tias dab zoo li cas. Tab sis qhov no mas ib qho tseeb tseeb os. Kuv tham txog ib qho tias thaum ub na, thaum kuv tuaj ces kuv tuaj ces zoo li uas mab dawb no mas lawv tuag mas lawv tsis qhuab ke na yom, lawv tsis qhia nws mus ua neej na. Ok, lawv tsis qhia nws mus ua neej na ces tsis muaj tus xa tus ntsuj tus plig mus thawj thiab os. Ces lawv tus xyw yeej tseem nyob na. Qhov no mas hais tseeb tseeb rau nej sawv daws, lawv tus xyw thiab tus ntsuj plig mas yeej tseem nyob tej thaj tsam ntawd no yom. Yog peb yog muab hais no no mas, peb yog muab hais raws li qhov kev cov neeg tuag no nyob rau lub teb chaws no mas lawv tseem dab tseem coob tshaj li peb teb chaws thiab vim tias lawv tsis muaj qhov chaw uas xa tus neeg ntawd mus thawj thiab no na. Tab sis peb muaj ib txoj qhuab ke mas xa cov neeg no mus thawj thiab mas zoo li uas lawv mus ces lawv tseem, thaum zoo yam li thaum kuv txiv na, thaum nws mus ces qhuab ke tag nrho ces nws lub plhu yeej txawv kiag hov. Ho thaum uas nws tsis tau tau qhuab ke tag no mas nws lub plhu tseem tshiab tshiab na. Qhuab ke tag nrho tus txiv coj ke ntawd coj nws mus ces zoo li lub plhu tseem ntshaus tam sim ntawd kiag thiab no na. Qhov no mas yeej muaj tiag tiag thiab os. Koj saib zoo li lawv tseem nco txog lawv niam lawv txiv lawv kwv lawv tij ces tej hnub vas xaum vas thiv no ces lawv tseem tuaj saib lawv niam lawv txiv los lawv tej txheeb ze ntawd nyob rau ntawm no thiab na. Lawv tej kwv tej tij los tej phooj tej ywg los ces lawv coj tuaj tso rau ntawm no. Yeej lub ua toj ntxas no ces lub no yog lub loj tshaj plaws nyob hauv lub nroog Waterloo, Kitchener no na, yog lub loj tshaj plaws li os. Ntawm no yog hlob Nplooj thiab niam hlob Nplooj nkawd na. Ntawm no yog uas dab tsi uas Lis Nyiaj Vwm, ok, Lis Nyiaj Vwm, Lis Nplooj, lawv hu ua tias Colonel Lis Nplooj, nws yug xyoo 1936, nws tag sim neej rau 2021. Ntawm no yog hlob Nplooj os, ces coj tuaj zwm tseg rau ntawm no. Ho cov tom no los yog Suav thiab, yog Nplog na, yog Nplog Suav na yom. Nws tias nyaj phoj xiam phas loos na, cov no ces yog Suav thiab Nplog. Muab ntaus nqi tau tias peb yeej tuaj nyob teb chaws no coob heev lawm. Tus no yog hlob Pos na, tus no na. Tus no yog no hlob Pos, hlob Lis Pos na, hlob Lis Pos thiab Maiv Yis Lauj. Hlob Pos no mas ib tug neeg nyiam raws nqaij tua nas tua noog na yom. Tus no yog hlob Pos na. Koj saib lawv coj tuaj tso rau teb chaws zoo zoo nkauj li no ces koj tuaj saib tuaj xyuas los koj yeej tsis paub tias koj ntshai lawv dab tsi na yom. Ua tau tej vaj tej tsev zoo nkauj tag zog li na, ces zoo li os koj yeej tsis xav pom tau tias muaj dab nyob qhov twg, dab yuav los rau koj no tsis muaj na. Nyob teb chaws no mas lawv tu zoo tag zog li os. Koj xav tau tias koj tuaj no koj yuav ntshai lawv no koj txhob tsis, koj txhob ntshai, koj tuaj ces zoo li uas lawv tseem muaj pov hwm koj thiab no na. Tus no mas nyuam qhuav faus na tus no na. Lawv tab sis leej tus txiv mus ua ntej ces tshuav tus niam ces tus niam mus ces lawv tseem tsis tau tau tuaj lawm qhov no. Lawv ua tau tej chaw zoo nkauj no ces koj tuaj, koj pov tsis tau khib nyob tej no, koj pov khib nyob no ces raug nplua. Koj tuaj koj tsum tau tuaj, tuaj zoo zoo xwb na. Koj tuaj pov khib nyob rau tej no ces lawv muaj lub koob thaij nyob tod lawv pom koj na. Thiab koj tuaj hlawv ntawv tsis tau rau qhov no na. Koj tsis yog nqa ib tug xyab los yog ib lub a poj los yog ib lub txiv, koj hlawv tus xyab no ces kub hnyiab tas koj mus tsev xwb. Lawv mus li no na. Ces hnub no kuv tuaj saib kuv txiv rau ntawm thaj chaw rau ntawm nws lub zej lub zos no. Thaum uas nws tuag tag nrho ces lawv yeej muab nws tu zoo zoo ces lawv, koj xav kom tus neeg ntawd nws luag nws tsaug zog li cas los ua tau tib si li os. Ces koj tsis xav txog tias nws muaj mob muaj nkeeg li no, koj tsuas xav tias nws mus ua si xwb no na. Ok, koj tsuas xav tias nws mus ua si ob peb hnub nws rov qab los no na. Tab sis tseem zoo li pheej tsis txawj los, zoo li pheej tsis txawj los tsev no na. Ces hnub no kuv tuaj saib kuv txiv.